Sikwamkele mama enkqubeni. Sibulele ngobukho bakho. Sibulele ngoba utata naye umkhaphile wamvumela uba makeze apha. Simvile utata ekunquma kakhulu uba ngaphandle kwakho ngengekho kule ndawo kuyo. Wena kwelakho icala ngeyiphi into oqomba unombulelo ngayo ebomini beni nobabini? Abantu ke mhlawumbe babenidibanisile okanye mhlawumbe into ezenzeke phakathi kuni nobabini oqomba ngaphakathi unawo umbulelo but zange uthethe kuye siva okanye zange uthethe kwabo bantu besiva. Khawutsho ke sisi, sikunika ithuba. Ndiyabulela, ndiyanibulisa nonke baphulaphuli. Ndingumama umSuthu, uZingce Msuthu. Ndikunye nalo tata umSuthu. Mna andizothi ndibulela umntu per se. Ndibulela uThixo ngoba each and every moment ndiyathandaza kuThixo. Ndathandaza ndicela umyeni ongaseliyo ongatshayiyo. Ngelaka ndamfumana umyeni ongaseliyo ongatshayiyo. Umuntu ngumntu mose kupheleni kwemini uba nee-mistakes zakhe. Kodwa mistake na mistake ndiyayithandazela. Ndimcele kuThixo ukuthi makasiphe amandla khona ukuze sikwazi ukuthetha into enye nento evanayo. Ndibulela uThixo ke mna ke kuyo yonke into ngoba ke kude kwalapho uThixo sahamba kunye nathi. Akazange wasishiyela ulwalweni. Ndibulela ke nomzali ongumazala wam omane ndikhuthaza njalo ukuthi mntanam kuyanyanyezelwa emzini. Nomzali wam mamam uNcediwe Tyoba naye uhlale ndikhuthaza njalo. Esithi indoda iyaphekelwa, indoda iyahlanjelwa. Kodwa ke kuyo yonke loo nto above all ndibulela uThixo sasigcinileyo kuba ke kude kwalapho sahamba kunye nathi. Into oyikhumbulayo ngalamini nanidibana ngoba utsho banadibane ebabini nje ngathi nadityaniswa umhlobokazi wakho umama umfundisi uKhothela. Wena kwelakho icala ngalamini ukhumbula ntoni? Mna ndikhumbula ngale Saturday siprepare for umngcwabo oSunday. Kuphuma le nkonzo yamakhaya abuye usisi waphayana uphuma kulaa nkonzo yamakhaya usisi Nonkosi Khothela esithi hey umSuthu bephayana into ayithethile ayishumayeleyo kum kwavela ndingakamboni nomSuthu ndingamazi noba ngumSuthu wasengqushwa lo kwavela kwakho into ehlaya kwemqolo engathi ngamanzi into ebandayo. Ngathi hey akusasi ngoba lokho seyikile lo mSuthu uthi andithe kuthethwa ngaye apha. Ingathi akusasi ndizobona lo mSuthu. Ndambona nyani umSuthu ngelaa nkonzo yokwamkela umzimba. Xa ndaqoma ndizazi pictures ke ndomamela. Xa ndimamela nqoma hey man lo mSuthu lona uthe ngathi zandiqubhisa njengoku. Ukuze nditshata ngamna ngela xesha. Nyani kwacaca into yoba nyani kwakufuneke sidibene nyani ngoba ke saphinda sadibana kumngcwabo wokwagwalana kwi-2 weeks down the line. Sabonana ke saqoma ke ngoku asisayibamba phayana ke until today. So ilixesha ngakanani nitshatile ngumengaphinyana? Sizawugqiba 10 years ngoNovember. Wow. Ayilulanga 10 years. Ayondlanyane, ayopopi. Hayi ke. Ngolo hlobo I think siyayiqukumbele yanamhlanje inkqubo. Yebo. Esinolitsho nelawukazi lithi nathi masithathe ithuba lokubulela kumzi wonke kwifire emabhoni nabaphulaphuli nabantu abasibukele bethu nabantu abasebenzisene nathi man kule minyaka yonke. Both families ke unyanisela nayithetha yathi both families have played a big role. Yes, kuno-sister wam oyindodakazi kuye ongapha eGeorge bayamene imiqolo kakhulu unobuhle boqwana basebenzisana kakhulu ke ekuxhaseni into yokuba umzi wethu umshado wethu ungabhidliki. Andikamnandi kudadewethu uyi-return soldier uyenawo amava ngokuthi uphume emzini. So ngibona umuntu lo esingena ngam-highlight ihlo elokugqiba ke leli ukuthi noko makucabe uphuma umntana mthonyama mfondini
masilitsho lithi goqoqoqo madoda angena inkonzo emnyama edilisa sinyike nampona unoko noxele ngo thina besilapha mfonini nambe ndayedwa nabana lawo bekhisa selapha kwe-fire in Mabos Mountain siphethwe ngudumza mfoni behind maqhosha ngoba ngoye cofa amaqhosha kuba funeka bengathi enyuka ivolume apha emakhaya bethu suka vumani into zawethu ndiyitsho mani ukutyeba kwembiza zefire maboni sikubone sicibene ukutyeba kwazo side sibonane bethuna inkunzi emnyama edilisa sinyike nampona unoko futhi olufakathi amagqwirha yamlandela bethu xhala labadoda mfoni themba labafazi jabulisa abantu kumsebenzi wabo. Ukhanyisa madoda umandlaleli kabunono madoda uzonbesa malambekile mfondini umangangathi gaqile lufafoluda madoda alivelela ingqongolo zamadada segwa kuntomfondini ekhophe phensa kwentaba zenkonkobe into esinqa wena wakho ayibona ithekho letangweni madoda kunoko madoda into ethe xaxa kwengxengxo semva koxhoba bathi bayaziyo kunkanyisa madoda umalambekile. Hayi madoda sifikile thina madoda siyatshitshimba sejenje sithi silidoda madodeni. Hayi madoda, I'm not a celebrity, but I'm here to celebrate the achievement of the boys when they cross over to the boys to the money. It is not best to be the best, but it is better to be among the best to be the best. Usuyama madoda kwatino usuyayidota. Hayi sesawethu sibongothi ngoba kasenjenje sithi yisela ingoma ngoba abantwana babuyela etabeni madoda bethi ngoba thathoba usiyagoduka sithi goduka isizwe liphelile njala abanino ngabasiya amathembu madoda ubanino ngabasiya ntethu madoda madoda ngasazisukulo lesikamthirhaha kubana madoda ngabasiya madoda betha zonke madoda inavesi mnyama mwangethe sibalisiba. Hayi madoda sifikile thina sonke izela kwamsi kubana madoda ngazito basizele yes amadoda ngexesha linje madoda. Hayi makwethini babona amazoba nje amakhulu sele ichilita abantwana mfondini yathi bantwana bamzeni wabamba amazwawudala madoda ngoba ubudoda kuyanyathelwa ngokwakho namthi nika intonga zombini ndithi ngalo mtshobana uphekuza ngoba usathana ubuthabile endleleni ndimthulela iminqwazi makwethini lunkotsholeni lokoyisa madoda abaxethu ngobukhwenkwe nazofika emadodeni. Hayi mawethu ndiyekeni madoda ndililete indoda madoda iyabukwa baphila abafazi balapha emonti madoda ingaba bazelanga intombi namadoda. Fumani into zawethu fumani bathembu nitsho